dudu masalah kakang ora sayang. Ora wis ora eman. Nanging wong tua senok sing ora setuju nok. Dudu masalah kakang ngingkari janji dudu. Iya sih. Adeni Kakane pegawai benci. Sampai ada pegawai benci. menggawe beli. Jadi mantu beli pegawai. Mantan guru baik. Wong tua emang beli mana duit. Harapan cinta ora sesuai karo harapan. Janji semanis gula tapi akane dusta. Sampean gawe ati sun Alah. Pak, Apa? kalau gak bilang Clara ada Sabar. Iya kita mah. Wak tamu. Waalaikumsalam. Cinta akhirnya gawe lara. Alah. Ati sun hancur, batin kesiksa. Tetese banyu mata, tuniba ora krasa. Sira tega, hianati cinta. Cintane cuma menggawe lara. Semangka sama sayang. Lulu wong Oh, lanang terima kasih yang sing merahnya. Oh, bener. salah. Aja lulu wong lanang sing jam sing Makasih baik. lagi dong. Janji manis madu. Asik. Terus. Oh, kirain tak kalung. Mama. Percuma tek eman-eman, percuma tek sayang-sayang, namun akhirnya kakang milih wong liya. Aja lu gawe Terus, harapan palsu, Pak. Iya. Wong wadon ibaratnya kudu nuruti wong lanang. Pada bae wa. Wong lanang kudu bertanggung jawab di wong wadon. Masih kagelain janji-janji waktu pengen. Mama siapa? Mama siapa? Mama siapa ini? Mama siapa? Ya Allah. Ini Bu rezeki ya Bu ya. Mah rezekinya mah rezeki. Alhamdulillah. Harapannya palsu. Deui. Palai deui. Antosan. Kita sing naro ati wong sejen sing dipilih. Asik. Cinta akhirnya gawe lara. Ati sun hancur, batin kesiksa. Libane banyu mata, tuniba ora krasa. Sira tega, hianati cinta. Cintane cuma menggawe lara. Sabar, nok sabar. Wih sabar. Wong Pirang jodoh tahun, Wak? pasti rezeki kang kuasa sing ngatur. Iya betul Wak. Senok tinggal sayangi bae. Terima kasih. Opa, Mama lagi mendisi Wak. sing sabar. Aman sablon, aman sablon. Wong jodoh pati rezeki Gusti Allah sing ngatur opa. Takdir kang kuasa luwih apik. Mama Sing man. harus dijalani deh. Percuma tek eman-eman, percuma tek sayang-sayang, namun akhirnya kakang milih wong
siapa kana? Ati Sunhan Ah, sing duwe Korea. batin Sing duwe Korea. kesiksa. Noknela. Wong Korea Noknela. Nibane banyu matela tuniba Yang punya Korea. Bos Korea. Kangge Noknela. Noknela. Spesial kangge Spesial Noknela kangge duwe Korea Mama Nelanya ada Mama Nela. Duwe Korea nama. sing duwe Korea Wong duwe Bos Korea moral aja. iya jawani-wani wa Noknela. Yang punya Noknela sing duwe Korea Noknela Noknela. percuma tek eman-eman percuma tek sayang namun akhirnya madep sana kakak milih wong liya aye Noknela yang punya Korea Korea. Bos Korea, Noknela, Noknela, Noknela.